hayi leziwa apha. Yabona umjita lo udlala ngathi udisco incancibeleni. Uqothela kanamzimba kamdelela, but for i-pace, i-strength, i-first touch, u-attacker no-defender, tops umjita. Washiya amadoda athe natya ngwacimba kadla neentanga zakhe. Khathaza, thakatha mthakathi. Kumkhovu lo, the black one. Lo nguTony ebedlala kwi-2 Joy yasemfuleni ngaseKapa xeshikweni thatha inxaxheba kukhuphiswano lebhola ekhatywayo ebibanjelwe kumabala ebhola ekhatywayo eBrowns Farm ngaseKapa ngomhla wama-22 kule nyanga yenkanga. Le midlalo iququzelwa uKasi Festive Games kwaye ngunyaka wesibini le midlalo iqhuba. uTony uchongwe njengomdlalo obaleseleyo emveni kokuba iqembu lakhe litywatyushe iqela uThongati emveni kokuba lo mdlalo uphele untanganye ebalini kwayiwe echaphazini. Le umdebhedi inxa ibizwa kuthiwa nguAya emdinjalo uchongwe ngoyena mdlali emncinane kule tournament. When it comes to holding midfielder, accurate passes, getting behind his spaces, he's good and I think he's going places. Zakuthi ngentsebenziswano nakuphathisana kwethu Oliphathele inqako Sandiso Phalisile Philippi ngaseKapa.